ia mua ona toi whatalofa atu sa mo le atunu pele nei fo i vaenga o le fiafi i le suafa malo tātou li o Yesu Keriso i toi o whalofa atu ai i le pa ia ma le maualunga o Samoa i ona tulanga whaalupe lupeina i le au whainga le wenga tofia le tua i so se whata whai taulanga o whalofa atu ma toi whatalofa atu lau polo kalame i le nei vaenga o le fiafi le nama laina o le vaiaso o le whaamatuina o le vaiaso ngana Samoa i Aotearoa ia lea ua ia i le nei fiafi ia ua whaatulanga ina i le atua mo i tātou se o tātou talafuluina pea le alofa ma le anga le lei o le atua e ala ilana mea alofa ia te i tātou tangata Samoa nei fiafi ia o lo tātou mafuta ma le auna le atua mai Wellington sunga le whaiaonga sunga le lia o ao ia ulale na fuito ulale ma tātou au nanga o le soa tau mo Keriso ia e whaatalo whaatu nea fiafi ma le ngang whaalolo ma losa i fua manuia ia whaatalo whaatu po i le sunga i le CEO ia po le sunga po i le a whawhengainga ureta ia malo foi le soifua whaatalo whaatu po i le sunga ia e mesi foi whatua ma nofo alo ia vi ia le atua o le fu ta feilo i fia i lungo ngā ngalu o fea ulea ia po upenga o te wha i langi foi ia po le apio fōlinga e pe o le wha ingoa i foi i peiva i tau ia whaatalo whatu ai le sunga i whawhengainga nia fiafi malo soifua malo langi mā kureta ma lo soifua mea ulale ia o wawa ai atu nea fiafi le lau fonga fia mea lau sunga le whaiaonga pe ise mea wa e sang fia ai ia a o tātou iai le taualunga ina o tātou wa yaso ngana Samoa o a mai le tau i Wellington ia langa e whaingta e whaamimelo a so o alo i le lau mua ia o Aotearoa ia vi iele atua e tu sai fui mai whaafsili ia fu tātou o whanau le atua e tu moa le fia mo le on se a wa ia Keriso matau ia foi ia e o le pai la aua ngale mo i tātou e le a foi ele ia ia a fia i le ia o le pai la aua ngale ia Wellington le yaso ba ngela suma fa ngainga reta sa tin imu la ia o le taua mai lele ia e whai asi malulu le Wellington i le lau mua oa mai wele ia au kilani le pulu nei vai nei yaso ia suma fa ngainga solonga le tau i au kilang nei mea lo iai le ofisa tu tono al tātou au nanga msalo le manuia lava nai tafe me lau mua e peon tāua e soalu ia lea ua tātou tau whai manuia i le
Nea fiafi o loo lei mea uma ma whanawhana tau. Ia vi ia le li o loo whaasoa mai pea le tau le lei le aso ma le aso. E tali tonunga ia le ua tātou toi wheloa i fo i lunga o pea ngalo le nei vaenga o le fiafi. Ia e le ngata o se tasi fo i o wha moe moe o tātou nanga mo le anga i luma o warsia ki ina o tātou masini. Ia motulanga uma e peona iai. A o se lao le lei fo i masa masele o tā pena e le atua. Se o tā talatala noa ma taualunga le vai aso wa na amata mai lava i le aso. Sa asonga fua ia se o mai lava le nea fiafi. Ia o loo iai si o tātou watunuu ia o te ronei. Whamna tuino o tātou ngangana, le tā ua o tātou ngangana. Ia ua o tātou tofi ma le mea lofa mai le li. Ia o lunga ia i nei au kilani ulale. E le aise a onga, e le aise company, e le aise whaala potopotonga e le i participate i le tapenanga le wha moe salo lia, le ua o tātou moli mawina i lunga o penga tapailang. Le matango fio tapenanga whanau, whaftai fo i mātua, sengo whaia onga, o lau mua taitasi ma whala potopotonga. Ia o le tuino le avanoa nei o tātou walom whanau. Ia se i tapu e fo i ma ave le avanoa ia te ilatou. Ia o ele ngangana Samoa, ia e maiso tātou tū mo le angai whanua. Ia mai Wellington e ulale. Ia whapena fo ilan i lale Wellington nei. O a onga. Ia e mai se fo i o nisi o whalwhai ngā wenga. Whanau o te fo i ia na tapena ina mai ai lea so mafua. Se o lea so na nafi. Ia na whapena o na whamana tuina ai e nisi o ngā wenga. Ta ua ono o le ngā wenga o le whi ngā wenga i se ua whine. Ia na tapena mai a le whamana tuina o le ngangana Samoa mai lea so mafua. Ia se yo o mea le nafi. Le ngata ina tapena ia le ngangana. Aina tapena i tūma anga i tātou. Ia o le baluina o le popo. O le titauina o le pepe. Ia o le whainga o le whaali futalo. O tūlanga uma whapena sa tapena ila ngā luenga sa lai whainga isi o wakine. Ia tate whawhetaia ia fo ia. Ai whapena o na whilo ngia ia ngā luenga. Ia ile au maori. Ia ile au palangi. E fo ile au fiti. Ia ile au toma. Ia manisio atu nui. Aina vea fo ile nei mai aso si whamanianga ia te ilantou. Le nātou mata matai. Ia ile tūmaleanga i whanua i tātou. Ai mai se lava tāpenanga waso whaisoo. Tā tātou whiola mai ai a o tātou ia i Samoa si o tātou atunu. Malama i fo ilea i le winga o le tāwanga. O le titau, o le baluinga o le popo. Ia o le whaingoina fo i o le matatu ai. Ia e pe ona masani ai. Ia me se fo i stonu wa onga. Ia sa whaamanatu e fo i ia le ngana Samoa i tū mahanga. Ia ele ngata o mea tāu mapa. Ia a o lātou siva fo'i. Ia e whaamanatu i nai le ngana li i ai li. E tu sai mai whaafsiri lau sunga i CEO. Purete le nei a fiafi. Moni ma whamaoni ulale e sao le lei sau noanga. O vaenga uma ia o tau mawhai ia le au ino o alo mawhanau tonu whao nea tunu. Ina ia ele ngata ia iloa tau tala whaalo alo. Ai ia iloa umai la tau ia le whaalo alo vaenga o lo whao ngā ina i to tonu o aso whaiso i tonu o tātou a inga ele ngata o mea o lo whao ngā ina. Ia a o le ngangana fu i whao ngā i to tonu o le a inga. E vi ia la le tua nea fiafi. Ia leo tātou pale mai le whai wina o le whaatau a ino le vaso ngana Samoa i Aotearoa. E leo se mea mita ai se tangata ulale. Ma se lava tātou o Samoa. Ia e peye e wawa ai maualunga fo lele ono le tūlanga maualunga i ailo na whaatau a ina i Aotearoa. E whaftai a loto le li ono se avanoa maualunga. O lo o maua e tātou tangata Samoa. E whaatau o le tātou ngangana, ia, o se avanoa fo nei e whailau leo, ia, e mase fo i maa ua ma le sunga i le whaiaunga ia ulale. E mo moli te le atuai le wha malo.
le whaafetai, ia i lau mua taitasi o kampani, o whaala potopotonga, o ekalesia, i latou uma lava sa wheangai ma le whaatau a ino ngana sa moa le lewa yasu, ma lo whai o le whaiwa, ma lo le tau mawhai, ma lo fo le ono sai nei whanau, ia wae whaingata o lo ola i latou i nei, ia ai whaafetai le li, ia o lo tūlai mai o tau mātua, ia e mai se fo i o aonga ma ulu aonga, o lo whaatau a ina ile ngana sa moa, ma lo whaafetai, tō atul pūlo ma watul whaafetai, ia tai mātou nei o mātua, ia ono lo tau ngaluenga whai le aso le aso. Ia o te lor nei taimi ulale i le mai mo whaafunga mai o si o tātou watu nuu. Ia ele lei lava ona tā ngai loa i se tasiwa engol tā whatatanoanga le nefiafi. Ia e peifo on tātou iai le whamna tuina o le o tausaminga i lewa yaso i le ngata i tono Israelu. Ia e lo whamna tuina e so se kerisiano. Mai lato uma lo o tatalo mo le nuu o le tua. Pena sila mai lunga tātou polkalame. Ia na fo i tuina tua i le Pentekoso. Ia ai mo le au te lenga. Ia leo le atu ina atu ne evanoa. Sunga i le ia onga ia ulale. Ia a walma sasa i lua le nefiafi ma le ngang whaaloalo. Aftai, e ta tele i o a fo i ta whaasoa le nefiafi. E whaaftai i le atua. I le taimi fo i na i liu i na ile tātou tuspa ia i ngana Samoa. Ia wae o le no ia o lo o le mātou pi tonu wa o matautu ai sa la whai ia e tasiale no. Ai pe o pi tonu le ia bao ia o le lepa ia mawhanga malo ia masawhai. Ia ai mai se fo ia nisi o pi tonu o iei vai pouli ia masalea. Ia ai pe o whanga maloa o le malai fono le a matautu. Ia ai pe o a vao le sa li liu i nai le tuspa ia ai o le winga o le tala. O na teila o na tātou whamanatu ina fantasi ma le Pentekoso fo li nei va yaso. O le nganga po ia le sai o le mātou fo i pi tonu. Ia ele taimi na le liu i nai le ngana e leni, le ngana e Peru, le ngana wha Peritania i le wha Samoa. O le mele e whaaftai ai le atua le manatu atu po i si o tātou atu no, ma le tātou mea lofa na fōa ina mai ia te tātou. Ia wā teina o le tusi Samoa lava i le ngana Samoa tuspa ia na ulua e li liwina i le wha Samoa. Amen. E iei la le misionare po le whai e vangalia ta ua fōia le tātou. O i tū ta ingoa ia Perry Smith. O lana lea lava tala i le ua malanga i le langi. I le loto ma le tāua e o whai lona loto i le atua i le wha Samoaina o le tuspa ia i le tātou ngana. Le whaaftai aia i le atua, whaaftai fo i tua sa whaonga eina e le nganga pa ia e le liu ina ai le tātou tuspa ia. Le ua tātou fia ai e whaitau, tātou malama wa e o le tuspa ia tasi lea o tusi e mawe ai le wha Samoa nei a tātou wala na o loo soifua i fo i stono nei a tunu i le ngate New Zealand, Australia, Rita. Ai pe e mawe ale wha Samoa o nei a tātou wala. Ia o le tātou whai Saominga foi lele i mo mio mafutanga i afiafi. Ia ai tu i e tuspa i e whaitau whatasi. I la ulea ma tamata ma la ulea whaitau. Ia ma la foi lea o onga. Ia ina ia mabe ai le wha Samoa. Amen. Ai la tātou wotu sa ma le tātou wha soa nei afiafi. Lausunga al whawhenainga correct. Yep. Ai pe o ia ua hanga tusa whaatasi le whamanatuina o le whaewina foi o le ngana Samoa i le nei aso. Ia ma le whaewina mai foi o le a foi ia. O tausa minga o vai aso. Ia o le vai aso sa fitu. Vai tusa e uma nei
ia lenga tau mai le tolu ana leila le faitau ino le siaso. So le la tau muanga i le tolu tai au i le afiafi e atoa i la le 50 aso. E tusa ma le kalena o le nei tausanga. Amen. Mataulia o le aso 10 ia o Aperila, ia po Apipa, ia po Nisani e tusa ma le tala tuspa ia o le Paseka. Amen. Ia a o le lua iaso le luluina, ia tusa o le aso luna tolu, le ngā tu vai ai Mose ma le nuo Israel, le si tu o Yoritana. Amen. E tusa la i le tala i le whengainga tuaia, ai ata u le whengainga fōu, ia o le aso le lua iaso le mai sapati. Amen. Ala tātou o i tātou tuspaitau e whaima tātou tātou mata iai. Ia po le afo i se tala mai ale tātou tuspaitau. Mana ia o le winga o le ia po le autu o le ngangana sa moa i le nei tausanga. Ia talitonu fo i o le ale se ai le tātou whasoa le nei e fiafi. Le a tātou o a fo i le winga ia po le autu o le ngangana sa moa le nei tausanga. Ia malu lo sa ma folau le lagimā. I lau sunga i whawhengainga poreta pe i sau whaapopo iai. Mole. Ia, te loa o le ua mo lau silafia e tātou atunu o le manu lau tifi o le nei tausanga. Ia le toi tau whailo le ua tele ina la unga i whanau, whai e latou tautalanga, whai o latou solu. Ia e pe e tele ala whalongolongo le neiva i aso fo i lele o se tāpena penanga, o se sauniuninga fo i lele pe o le waenga mua le manu lauti ia malu lou sa. E whape whela o na malu lou sa. Ia pe o nauna whape nā atu ulale o le matango fia o le manu lauti o le neitau sanga. E fuala i le waenga mua. A malu la lou sa. O na e folau lo lea ma le manuia. Manuia lo lea o lau whainga malanga. Pe lau le o ngai upuna leo te po ina mai fo neva yaso. E tā ua tele le tapena ino lo sa ia malu. E tā ua tele le sauniuni ina ia folau manuia le sa lea o tala no me le tato manu lau ti. E a familia ina lo finingalo ma le ngang whalo alo ulate. Ia le li sa o le le. Na ia le winga o le manu lau ti o le ngala sa mo le ni tausanga. Amen. E sa o le le ia. E taua na malu lo sa, malu o tātou sa. Ia o le upu sa pi e pe e wha lau teleina i so se, e mawhai o na tau le tātou folau lunga le waa o le tātou sa. Pai foi o na tau le tātou ta vale tātou te whewa iai. Ia o le sa. Amen. Ia aile ngata foi lea. O lou lava soifua malanga ma lou foi tātou malanga i lunga. E whaingoa ia o mai lou sa. Whate i mai lou sa. O manuia mai lou sa. Ia le mana ia o le sa foi lea na. Tā pena hai lea tua ia noa. Uma na tā pena ma tūlanga uma. Ia aina ia le tūluna. Na whaatonu e lea tua ia le toi ino noa. Le pulu e puluti ai le va. A wae le haise au ngā o le mā nei o lau papa, mā lolosi lau papa e whau ai le sā, ia le va. E ana le iai le pulu e puluti ai ia mo me o ta mā i bā ia sawa tu ai le vai. Te manu e mamala le va au noa. O mai fo i le sā o le toi ino mose. O tamaititi le tamaititi. Whaftai i ona mātua. Tā puluti le leile. I le pulu e Mary ma le pulu sā feta. Amen. Ia, ai o mai i le atola au e Yehova. Amen.
na tā pena fo'i e le atua le pulu auro. E puluti mai ai tatou a le pulu auro fo'i na puluti atu ai le tua. Ia o le ata fo'i leo tā ua. Amen. O le aulo le anganga pa ia e whapena na puluti ai lo sā. Ina ia awane i sa o mai le fili e whala me labi o tātou sā. O na tātou folau rolea i le lagimā ma manuia ai mea Ala tātou oi tātou tos whaitau lau sunga le whawhengaina. Amen. Ai pe mana ia lau salo mai a mata i le tā whasoa nia fiafi. O no whaitau na tātou Purita. Amen. Ia saungia ia tātou talo e a mata i le tātou whasoa. Mole lava pasta. Tātou tatalu. Au noa ma oe tamai whaia fua se ngā ruenga. Au noa foi ma oe nganga pa ia e whaia fua mea uma mātou te whaia. Lea ua mātou wafe atu. Lau no fua li il ne fiafia nganga pa ia. Se e whesoa ni ina le tua lau upu. Lau a fionga mana le li o le atau talangia. E au auna le ia fiafi. Fai le atua ma fe autau moli mo si o mātou atunu pele o Samoa. Whamanuia il whaafonga o tangata. Whamanuia fo i le atua le anga i ato lo upu i lungo le ea. Fai ma whamanuianga le atua le tino ke riso. Tu mau atu ia te oe le vi inga nei masa uma e oe le whaavavau. Amene ma amene. Amen. O le tātou tus whaitau le a maua mailea i le Kenese le luas fulu ma le bala. Ia o lona whai upo e se fulu e o le whai upo e luas fulu ma le lua o le tala masani. Ia la mai si tātou mata ia i le neia fiafi. Ia la whaitawina. O na tuua lea ia kopo peresepa. Ai alu i kārana. O ile tasi mea, ua moe ai a ua ngoto le la. Ua ia ame fo ini maa na ile mea, ua fai mona alunga, ua ta oto ai ile mea. Ua fai lana miti, fa uta fo yo le api fai, ua fatuina ile ele. O olona i ule langi, fa uta foi, ua ngelua le atua, ua e mai foi foi. Auta foi ua tu ai Yehova yo na lunga. O feta lai mai, o au o Yehova le atua o Abramo lo tama. Ma le atua o Isaako, o le whanua e te taoto ai, o te amatu ai ia te oe, ma au whanau. E a vea fo iau whanau e pe o le efuefu o le ele. E whasala la wina solo fo i oe sifo masae, ma le itu I mātū, a toa ma le itu I tonga. O e fo I mau whanau e manuia ai ngā uma o lalulangi. Auta fo I o te ia te oe, o te tausi fo I ia te oe I mea uma e te alu I ai. O te toe whaafo I sia mai oe I le nung nei. A wā o te le tuua oe, se ia o whaia le mea, ua o whaia tuai ia te oe. Nā la leo ia kopo na moe, o ia whaapea. E moni lava o iai Yehova I le mea nei, ai o te le iloa. Wa fefe ai o ia u whapea, o le mea matautia lava le nei. E le se mea ese na o le fale lava o le atua, o le fight stoa lava le nei o le langi. Wa tula ia kopo le tai au lava, wa tango I le maa na ia alunga ai, wa whaatuina ai ma whailonga, ua lilingi ifo I ona lunga le suau, ua ia whaingoa lea mea o peteli, sa mua I whaingoa ina lea ai o lusa. Ona whaia lea ia popo lana tautō, ua whape atu, a whai e te au lea tua matausi ia te au. I lene iala o te aluai, ma foa I mai mea ai o te ai, ma ofu o te ofu ai, ina ia o toi foi mai ma le manuia I le ainga o lo tama. Ona ia I lea o Yehova mo ua tua. O le nei maa foi, ua o whaatuina ma whailonga. E whai lea ma whale o le atua,
O mea uma foi e te foi mai ia te au. O te amatu lava ia te oe me se furu ai. Paunia mai le tua tusa ma le faitawina o lana fionga. Ia tu maupea ia te ia lona vi inga e wha mabau. O lea ua sau le tama. Ia o le tala masani o le tama o Iakopo. O lea ua manatu lona tama e alu i oi i le ainga o lona tina. Amen. Le lai fai mai le tātou ua tu ua le Iakopo Peresepa ai alu i karana. O Peresepa i lalo lea o le lau ele o Yuta. A o Parana. O Parana i lunga le North Side te lopo le teimi. O si o talitonunga po nisi o tustusinga ia pei o loa ngai Asuria. Amen. Ia a mata fo i le neiva i tau ma le kalena o loa iai. Ia o lunga o Suria a ngai ai le tama. O Parana. O le nuu lea na i waile ta mau a Peramo o Tara. Na mafuai o nau ese loa ia a Peramo i Tara. Ai anga i mai le nuu lea na whaasino iai e lea tua. E sau iai. Ai le lopo le ale nuu. Amen. A tatou mata atu la ele whai ngā malang. O le ea ngā i le tamaloa i le lau ele. E fōlinga mai o le lau ele o tū ngā mau. Amen. A le whai ngā malanga ai ia le tama. E malao nia le. O le alu pōngi sā le tama. E lau mata watu. A le malaia i o se whai ngā malanga. Ai tau tai ai ovo le whai ngā malanga. Amen. E pei o na whai mai ia malu lo sā. Ia tātou mata i le whiangainga lea tua ma le tama lea. A wā pe o i lea wā whaamau nia ai le whiangainga a Peramo. Whātau nguina i le tama lea o Iakopo. E tusala tātou i le maita wato le tuspa ia. E pei o Parana sa o le tānu ni ai pena. Tānu waisi o na great grandfather. Le great grandfather o tama le alona winga tātou maita watu. O le tūpulanga lona whāle ia Iakopo. Amen. Mataulia o Tara, so o mai lea ma a Peramo, ia Isaako, Iakopo lo. A se o tātou mata atu ina ua tau nuu, ma mai ua ngā ngaifo le la, ua ma vai atu le malama, a lea ua ngai mai le pōngsa. A malulo sa mai le tua. O le taritonu o le a malama, lau whai ngā malanga langa o lea ua tātou iai teimi tau a fiafi o le tala lelei. O lea foi ua ngai mai le pōngsa. E le mawhai a i tātou na whai se ngā luenga le pōngsa. E whaali a foi pe a e alu le pōngsa, pe a e whai malanga le pōngsa. Amen. Mai se foi e masani ai mātou e whai malanga atu i au kilani pe au atu i tā vale se i tulo. E tauli a leo atu le pō, i le pōngsa le angai le iloa po au ni mea tutupu i lungo le ala. E mana ia leo i tae au ma le malama. Ia e whaafai ngofi ai ni mea tutupu. E pei leo a tātou mata atu i le whai ngā malanga. O lea ua pōngsa o na moe lole o le tama. Amen. O le moenga leo le tama na ia fili ai maa. Ia wau te le iloa i lusa, i le taimi leo i ngola o ele ia lusa. Ia pe fia ni maa. Amen. Pe tele ni maa, a le maa ngaia i o le pikinga le tama loa o le maa. Amen. O na mai lole o le maa, pa mai ua fai mona alunga, ua ta oto ai lo na ao.
Purete a tala noa i o tātou wau po tātou ulu ia o mea o le vaenga o loo iai o tātou mafaufau. Amen. O le mafaufau e whaatonu tonu folau wai tā pena penanga ia malu lo sa. Masani ai le to ina Samoa lau sunga le whawhengainga purete. E kapalawa i le ali. Amen. Ona taoto leo le to ina ma. Tā pilipili lo na ili. Ia pe vai foi se me foi ai le lango. A olo o moe ngā ngafa le toi ina. Amen. Lai wha peata ita o moe ai le ai. O lai moe ma mafau. O lai ave lo na loto ma lo na mafau. I le atua ina ia. Au maini. Ni ala le lei. Ni ala fou. Awa le ina o lona ainga. Le ina o le sa o lona ainga. Ina ia. Awa ne i mama sa. Awa fo ina ia fatia le sa. E pei o le sa i lingo fa lea ma le fa utautanga le to ina Samoa. E fa tau tei ai lona ainga o lana ta oto i lana ali. Amen. E pei o na ta oto ai le tamo o Iakopo i le maa. O le maa ua alunga i ai lona ao po lona unu. Ai se i ame lona loto ma lona mafaufau i le atua. Se i amaia ni faalinga i ante ia. E faatautai ai lona sa. Langa o lea ngai o i whanua. Amen. Whapena uma tātou mātua. Mātua. Amen. Iau te leiloi nei taimi. Pastor Pureta po toe mawangi ali Samoa. Amen. E se mea lau alunga ia to ina taimi nei. Ia. Te isa wapapu Pastor. Imalele uta o ia. Ma lo faftai lei nao na sina piyama tua le matango fie fo ile vaenga leo ua fai mata i muanga o tatou polkalami. Wai a tatou wawa ai fa le nganga ile maa lea na alunga ile ulo tangata po toe ina leo Iakopo. Ia ele ia sis o Yesu Keriso o i o le maola. E peila e fa ata la fo ngal sili fo le fiafi. Ia e tā ua te le Samoa mai se tatou tamao tai ta yo ainga. Le toi alunga o tātou ulu le maa lea o le tangata o Yesu Keriso. Ia po o tuspa ia fo, whai mau alunga, te pale la ai. Ia wale, wha foi ina o le folau ma tai tai inga o le ainga, ma le ngawha o lau ulale, la au le whalawe lawe ai lau sāna nea fiafi. Tai pasta mo le whapo. Ai sa le le ma ngai i o le maa le alunga i ai tama ua le tante manta i ai o alunga i le maa le o le sa o le maa sa o le maa le alunga i le tamo Iakopo vai le sa o le maa ma le nganga to fa sau roa ma le faalinga mai le tua men au mai le faalinga mai le atua e faali le tamarea me le fa manatu i fa mai tauta foi le lunga fa mai ua faila na miti fa uta foi o le ape fai ua fa atuina i le ele o lo nai u le langi fa uta foi o angelu le atua wa e mai foi amen. Kai le mānei o le sa o le maa e ta otoa. Ma tau lia fo ia tala noi le maa Pastor Pureta i le ngana e leni. Ia e le maa fo i le lenga fai e Yesu. Ia Peteri. Ia pe tala noa le maa fo i le Petra. Ia Yesu is a massive bed rock. O le maa e le i mawhai o na manue lue.
ai ta oto ai a fai tātou tita o oto i le maa le wha ingoa i le tamo Peteru le upu e leni o le Petros o le mingo i le sipitu ta vale i le sipitu e le aila se mea mautu e le fula si whaalinga mai le li e tusanga matua solid le le maa le na alunga i ai le a o le tama le alanga mai ai mai le ua mata mata i a ngelu le a ilunga alui foilan a ilunga alui foilan e fesili le tamo na Danielu ya Filipo ina wata wate Filipo ya na Danielu to li sauta o la ile Mesia o le kamakiki mai Nasareta e fa mai na Daniel ba yo la me fa pe ise me le kupu mai na Nasareta na alfasioti na le alfasioti perfetta e fa mai Filipo sauta o ia fa ele tala Yesu ia na Daniel o ulole leia o le Israel e sa we mata se e ma ai fa ate palola i ate faile e te maua yo le yone mo mova e lima sumaltas e mata i a ngelu o le tua o lo e mai foifo i le ate o le tangata ai mata fo i le ape faile e ta ua o le 𝚟𝚒𝚘𝚡 leda i teimi atofa le tua le o le whatau nuu i le i whengainga e fitu fo i leanga promise ai le tua ma whaali mai le tua i le ngata ia e tena a tamu o mai a noa matauia langa e ngaule le whengainga momu a ifo mai loe kusa la le tau no mai i a kopo a waifo mai e tusa male taimi atofa o le a ela o le angelu i le a fa mai e su ke viso o le a e i e su ke viso i le yane mo pe limatas o le tau a venga la le o fea ngai nga se ia o le ha ele a ia kopo i fea ngai nga ia se i o a ina o i le fea ngai nga muli o le ala ta te fe e li taimi le nei kasi ia o whaalinga na mai le tama amen whaatau noo ai ia te ia te ngainga na ave lona grandfather o Abraham o no lea o le saa o le maa tātou te alunga ai sa moa le ia fiafi ka mai lo leo le whaalinga auta fo i o te tū ua tu ai Jehova i ona lunga o whapea mai. Vai le ape whai, e fe e angenu, a le tu mai lunga Jehova. Au ile i mo muove pe lima sumardas. O le fe e fo i angenu, a le tu ai Jesu le tumu le ape whai. Amen. O le ata le o whengainga. Pasta, a le o sia se tātou whengainga ma le alo le atua. E le mawhai ona tātou unu whale. Amen. I le ola e whaamamau. Amen. Whamailia. Wa yonga o le atua o apero amolo tama. Ma le atua o Isaac. O le whanua e te ta oto ai. O te amatu ai i a te oe. Ma au whanau. O le ala o ele i o le tamai pētau. I parana. E tusa la o pēteni. O po lusa le o ta oto ai le tama. I le taimile nei. O se mei le lopo pētele. Ele o pētele e mo Nasareta. Se vai mea i nā e iai tonu a pēteli. I le mepale Israel peia o ina e lata i pētele e ma. Nasareta, wa Nasareta i lunga i kaleia. E tusa, ma le tala noa mai a le tuspa ia. Amen. Wa mai lea, o te abatu ia te oe mau whanau. Ia, taua ia le rwhai upu sfufa, tu lima, whauta foi o te ia te oe, o te tausi foi ia te oe i mea uma te alu iai. O te toe whaafo sia mai oe le nunei, a wā o te le tuua oe,
Te ia o whaia, me mea o whaia tuai ia te oe. Sa o alita o le toi ina I lana ali a basta. Amen. Wa I mai le tua I lona ma fau ta iala le lei, ta iala mata mofie, le tō whālo loto, ma le whaautanga poto, e lima ta ina ai le sao le ainga, I lea tausanga, ma lea tausanga. Amen. Amen. E ia whapita auri ai le ngā se le tō ina sa vava ai ma, I le atua I lana ta inga, I puinga I le ainga. E to ala e to ina I le atua, le a mai ai le whaalinga, sa lima ta ina ai, le ainga I le tausanga ma le tausanga. Wapena foi la tātou, amen. Tātou te tā pā le nganga paia, tātou te tā pā le atua, I whaalinga fou, amen. E piso soani, I le tātou whainga malanga, ina ia, folau wai I tātou le lagimā. Ina ua, malu lo sa I tātou sa, I whaalinga mai a Iova, e ina I tātou. Tātou mata le whaiupu le sfuluono, ia peisa whapopo, hasta, ia ai tātou te le io atu whaiupu suma le ono. Ia mana ia le vaenga le ua fofola e lausunga le whaiaonga. No le fo ie to tele ni sol tātou a inga le soani mai fo il tātou whaso. Ia wan lei taimi ua. Ua ese maa ia ua alunga le tele o toi ina lei taimi. O isi ua alunga I maa ko I koko. O isi ua alunga I maa kauka I ngamu. Ai manai a tele le maa le ua whaasoa mai e pol kalame le fiafi. E tu ui ai le talinga o toi ina. Alunga I le ulo le toi ina. Ona sau lo leo whaalinga mai le atua. Ia male taita inga le atua e lima taita inga I le ainga. A e ulari, wai whaatata la fonga. Ia sao le maa alunga I ulo tātou tama taita I o ainga. Male nganga whaaloa. Ia wa ia lista ma wa mele boko le antina hai alunga I apa. Pamai leo whaiupu le spuruono. O na hala leo ia kopo. Ta moe wa ia whapea. E moni lama o ia Iova I le mea nei. Ai o te leilo. Amen. Leanga o leanga sauri tama nof moia I na te leiloa. Le no foanga le no moia. Amen. Moe I le no foanga o lo ia Iova. Ai o le whawhita uli. O le ia Iova. Ai tātou te leiloa. O le se. O se sa e whengai ma whaingata, ia ma le folau se lagimā, e a whai tātou te lei loa Iova. Amen. Ai loa sa moa Iova, tātou te loa Iova, e a mai ai whaalinga ia te ia, o na tātou folau le I le lagimā. Amen. O le a le mamalo, mama o masa. Amen. Ona wale ai se whaalinga mai a te ia. I le puru le lei e puluti ai lo sa, puluti ai e masa. Amen. E ala le whaalinga mai a te ia. Ona tātou folau lone I le lagimā. Ai ale ai se whaalinga. Tātou te ilo ai le puru sa o e puluti ai lo sa wa lo sa. Ka lo fala tal folau ngalonga o winga e mama. Amen. Nanga feo soia guai pongo pumulo I le vai fiu e tata pasta. Amen. O ngā wā, mo le iloa Iova. Ai whaafitai
ina ua hala e le tama. Au mai le whaalinga i anteia. Le la whai mai ai. Danga na sau le tama tu ngai loa le leia ua ngā o lusa. Ua ngā o se ele a masani ai tātou. Ai le indoa o le ele o loo iai le whale o iopa. Le la whai mai ai, whai mai lea. Ua fefe ai o ia. Ua whapea o le mea matautia lava le nei. E leo se mea ese le nei na o le whale lava o Iova o le whai totoa lava le nei o le langi. Le tioa a tā o to oto to e ina i le lātou ali pasta. Amen. A o ave o lātou mawhauwhau i le atua. Amen. Lātou mātamatanga i le langi a wala a o ta oto i a lātou ali se i tūlou. E peia o na ta oto le tamale le alunga. Amen. Wana i loa ai. Amen. Ole a. Ole whaito toa lava le nei i le lai. A se sea tātou maa tātou sta oto ai. Ia ngai te le a whaito toa. Amen. Tele fight stoa. E masani le toi ina Israelu ona nofoi oi fight stoa. Amen. E tala noa ai a wasea se manuia o le ainga. Ai ai foi fight stoa sa no nofo ia. Ta mai tai to lua. Le pe le tala mai ai le tusia pata oto. O te mai ta inga tō lua ua no foi fight stoa. Tu tōsa le lei le la le lei. Ai ese ia ta mai tai. O le si ta mai tai. Le fai mai ai o le a fine o le atua. A o le si ta mai tai. Ia o le ta mai tai. Ia masani ai le ngangana fo ilia na ave ia ra apa. O le fine tani. Amen. O fight stoa na le tau a lela e watu le matai sa ta oto i le alunga. Na nai iai le whaalinga. Mai ia Iova leanga o iena no fwai le awali. Amen. Ai watu, ta watu i ta mai tai nei. Le whai mai iai le tinao. O Solomona ia Solomona. Amen. Poli tinao le ta moli wenu. Ia poto lau wa ai fai i ta mai tai lai no foi fight store. Amen. Ia poto lau wa ai, poto lau whalongo, poto lau sila langa tu tusa le lei. Ia te lei loa po ai le tina mi o tonu, po le ta mai tai a mi o tonu, a wai foi ta mai tai ia le a mi o tonu e un vale. Amen. Ai nei loa ele tama po le tama ono le whaalinga mai a Iova. E masani la ia mai Iova e ala i whaalinga mai a Iova. Nā te loa le tama i tai a mi o tonu i lana ngangana. Amen. I lao na iai le ngangana o le mea lofa mai le tua. Ia te oe sa mua. E ia no whai atu le taimi o whana. Whaafitai i le tua. Ono le babe lofa atu le atua ia Samoa ma liliu lana ngangana. Liliu le tuspa ia wa o atu i tātou lau ele. I le ngangana Samoa ina ia whaafai ngō fie le tala le lei i o tātou tangata Samoa. Amen. I lau na iai le tātou lea wa mai fight stoa. Ia Pasta i 5 fight stoa o le tangata. O na mata e wa ai. O talinga e whaalongo ai. O lo na isu e song ai se i tūlou. O lo ngā pofonga e tau mawha ai pe tofo ai. Ai maisi o na 5 e tango ai. O fight stoa ne e 5 o le tangata. E ulu fale ai tangata i le lalolangi. Ai mai se foi le laro langi le o tu ina nau le fai mai ai le apostolo Ioane. Awane o tātou
Manana o i le lalolangi. Ma mea o i le lalolangi. Awa o mea o i le lalolangi. E le mai le tama. Ai mai le lalolangi. Au whaitito ala nei e lima. E whapena o na tātou mātālai. Ai a tātou sa o le ma a tātou tita o tuai. Au mai le whaalinga mai a te oe mai. Tātou te le to i lano ai whaitito ane. O whaitito a fwoi nei, e lima ta i ngai lau folau o lau wa ai. O mea tātou te whaalongo iai. O mea tātou te songi ai se i tulong. A o le taste fwoi. Ia mea tātou te tango e ala i o tātou lima po tātou o toua ao. Amen. Ina ia. Ia awane i mamalo sa. A ia tātou folau lava i le langi mā. E ala le soso ani mai e le atua. Ia pe sau soso ani po sau whapopo. Ia po sau silifoi pasta. E le ise whaupopo. E na as vesiri ono le anga i mai ia tātou a inga le fiafi. Le whai mai pe whawhea la vai. E ono i mai e sao lea. E tau ua 5 cents o le tangata. Ia e le ni mai lagi cents o le tangata. E ia fo i o le kala fo i lea i le wii. Mailan fa Peritania, when he came to his sense, ya efa maile liwinga eto ina matautu. Ya ina ona tamai yaile. Ya le upule ona tamai yaile. Efa mai fa Peritania, when he came to his sense, olona wingala. Elima sense le tangata. Mandela. Ia po e taua le skola o whaitsto. Amen. A mea po ia o whaitsto a fo ia na whato a mitia i le wii. Ina ua iai le tamba i stongo le kāpua. Ai mata la iai le taimina. Le whaafeiloa iai whaitsto ane i lima. O le tamale, e masani a o ina tāpena le la tau mawhtanga malone tama. E always whaalongo i le leo le la au pesi. A o i le pāpua, na ese leo na whaalongo i le tama. Ua ngā o le uo pua, o le tangi o lea te pua, i mai lea tama i pua. Au ina ata mai ai le tama whape atu. So se taimi o te sahuni ai lau tau mawhtanga po le lao ai. E le misi a le leo le la au pese. O se leo malu e moni mai e le la au pese po se pese. Ia a o alo ia molon tamai lungo le la ai. Amen. O lana va ai po o lana o na mata. I lana wa ai e te tonu o lona ainga i le ai se mea whale tonu. O le tutua au auna. Amen. O mea ai lungo le lao. Ai e mata mo fie mea ai. Au le wawa i atu le Papua. Ia se tu lou asa moa o tātou masani Papua. E leo se nofuanga e fia nofuai ses. E leo se nofuanga fo i te umina i tutu ai. I lau wawa ai atu te tonu le Papua. O ina, o ina ai le va ai le wi. Foi sto ale o mata. Ai mana ia la valtali le tamo yopu a pasta. O mata wosi le femenga mo mata awa ne o toeba ai se tasi. I se tama tai posta san. Amen. Amen. Ia martala le yopu. Te mo o le yopu tos fu me ale le ile. O si le o tafea. Basta, tato mata. Amen. Ia o le sia fo ia ua to i lalo lava i lana va ai. Lona lua. O le whaalongo o peila, le whaalongo le na whaalongo i la au pese mal i o pua. O le songi le smell le tupo o le manongi tono le Papua.
Ma whaatusa i lana whaalongo po lana songi lona ainga i le manongi o mea manongi au lea lai songi atu i tonu i o na awa inga leo le tama. Amen. Whai ua foi, tango foi lea i lana lao ai ia o le sipungi a malitui ia po le naifi foi se i tulou. A lea la ua tango saa a o na lima i tutonu o le paelo le iai mea ai apua. Ele masani iai o na lima. Amen. A lea la ua o ina maila na tango i mea ai whapea mai. E leo se nofo anga le taunga e nofo. Whai wale taimali i le tama ina ua tofo li mea ai. Danga fa ua mativa. Amen. O whaito toa umane e lima. Ngā whaafeilo ai umai tonu o le pāpua. Ngā aia whaalongo kunga. E leo se mea ai le tauana ai. Mātango fie mea ai lungo le lao ai alon tama. Ka mai lole o lana tala pele tele ea mea ai au auna. Mea wale oso i lon tama. Ai oso saa wale tangata ai muni muni. Tele ea mea ai a au auna alon tama. Awa unei ma te laina wa ofia. Whai e lole malana. Ina ua whaafeiloa i whaitoa ia e lima i te tonu o le pāpua. Ni liu lole to ina mta autum whapeani o nā ta mai ai leo le tama. A lela whai mai ia kopo i sole o le whaitoa nei i le langi. Te le a whaitoa e le te tau o na tātou mwhale iai. Ave ia atai au fo ia mana ia le tātou woi whaisto o le whale o Ioba. E na whai mai ai tā vita wo o fia ina ua lātou whai mai tātou woi le whale o Ioba. Te la tātou wo o atu e whamanatu ai lea spente koso a pasta. Pa mai lea ua tula ia kopo i le tae au lava. Ua tango i le maa na ia alungai. Amen. Tango sawa ia Yesu Keriso o le maa e le mawhai o na malue ina. It's a massive bed rock. Pe o na iai le winga i le upu e leni o le Petra. O le maa e le malue ina Samoa. Tātou alunga le ua piki e le tama. E le ngata na ia alunga ai ma fo ina mai le whaalinga ia te ia. Ua malie fo lona loto e tusa ma le promise lona tua ia te ia. Ma piki lole o le maa. Amen. Amen. No kolosi e Israelu ne no o le au fale tonu kanana. Pa tonuina le atua ia Yosua. To e ina e sfulu ma le lua. Piki le maa. E tele maa o le vaitafe. E na filifili e tamā le maa. E ave o e whai maa wha manatu. A tutukuane la na whanau. Whanau o whanau. Ta umai ai ia te ilantou le. E tāua o le mafuanga. Ma benga o le atua. Na lātou kolosia ai le Yoritana. A matanga leo le whai ngā malanga le no. Amen. Na ia lātou kolosia ai Yoritana. Yoritana e ta ua o le vaitafi o benga. Amen. Piki le maa o lo iai o le mauai benga. Oi, o Yesu ana te foa ina mai benga. O ana wha manianga. E tō o manga iai le ainga. E whai fōi mā la fua. Ia whaatatia a wale whanau mōna. Amen. Banga ia le pikinga awa i o toi ina o le nuu o le atua. Banga ia na ia toi ina e tō sfurma le lua. Sa o le lei le pikinga o lātou ma. A wale lumana. Ilanga o le ua uru whale kanana.
o le lau ele o whaamania. Amen. Whamai lea, le ngata ua ia piki le maa, e tango le maa, ua whaatuina ai whai ma whaailonga. So se whengai ngā pasta a le tangata ma le atua. E tā pena ai le atua se whaailonga. O upo le whengai ngā, mai a iopa le atua, kei lao i. O upo le whengai ngā mai a kopo i, o upu mai le atua e lima taita ina ai a kopo e tusa malana whai ngā malana. E mai le maa e whai ma whailonga, o le ata leo Yesu Keriso le maa. Amen. Nanga o lona toto e wha mawina ai lea whailonga ma wha. Lea whengainga ma lea whengainga. O le ata fo i leo i tātou. Re tātou whai ngā malanga e mai lea tua ia le tō whā ma le whautautanga. E lima taita ina ai lo sa ma le tātou sa. E tātou wha moe i le toto Yesu Keriso maa. E wha ai longa ai, wha mawina ai, wha mautu ai lo sa ma le tātou sa. Ina ia tātou folau ai le lagimā. Le ngata la ina whai ma wha ai longa. Ai lilingi i ai ma le suau. O le ata lea o le anganga pa ia. E wha mawina ai, pe wha mau wha ilonga ai, so se whengainga. O le ata, o le anganga pa i. Amen. Pe ilana tātou whamana tuina fo i le leitau sanga. Le aso le Pentekoso, o le aso na lilingi mai ai le anganga pa ia. Na lilingi mai, o le aso le Pentekoso, o lo tā ua, o le whengainga male ekalesia, po le whanau mai, ole ekalesia. Na whanau mai le aso Pentekoso, ina ua lilingi mai le angang pa ia. Te lao i, na lilingi ai, ia le maa e whai, ma wha mau whailonga. Olea, o le whengai ngā le tamalea, langa o le la whai ngā pai malanga. Amen. E whaatau teia mai e le atua lana whai ngā malanga. E ala le abeo Yesu Keriso lona toto e wha mautu ai mea uma. Ia, palasilo iai ma le wha mau whailonga o le ngang paia. E pei o na lilingi le u por suau. Amen. E wha mautu ai ma wha malosi ai le sa. O le ata po i leo lo sa ma le tātou sa. Tātou ke mawhai ai o na tātou folau le lagimā. Ona wā. A mai le toto Yesu Keriso e whai ma wha mautu. Ai a mai le nganga pa ia, le mana o le nganga pa ia. E wha mau wha ilonga ai. E lo le ala le fili lo sa mo le tātou sa. Amen. E ia tala, to ilea pasta, e tofu ale tangata malana tamai angelu mai a Yehova. Amen. O ngai fefe ai ia le fili. Ai longa fia le fili ele o iai ta mai angel. O ngai le o iai le nganga pa iai lo sa ma le tātou sa. E mama lalo tātou sa. Oe, ma lepe le tātou whai ngā malanga i lungo le ala. Ona wa, lea fio mai le nganga pa ia tātou te malanga patas. E mautu ai ma, ola wai i tātou le lagimā. Ia peisa u whapopo, pasta. Malo, whaftai. O lea e kilia le whasoaina fo i o le tātou porkalamene i vaenga o le fiafi. Salo se i whaiwi ul tā porkalame. Ia ona watu lea o se ai mana ia e whauma mai pea ia le vaenga o lo toi. Ia wao lewa whalongolongo atu fo i male toa malmuningo. Ia lewa lama whai ul tātou porkalamene fiafi. Ia usi mai pea lo mai mosa moa. Mana ia tele ia leo singa whiangainga o whaitotoa lea ua tala mea lea fionga lea tua mo tātou nefiafi. Ia male nganga whaalo alo lale whaftai o lo o manino mea umai le whafonga si o tātou atunu. Ia le malo whaftai
tai foi I tātou aingo Keriso, pala aingo whatutua pe ona mafuta mai, ia mi ia le atua le nei a fiafi. Lea la ua umanga, hauli, ai le whailonga, le lingi foi ma le tua. E whaamawina ai le whengainga lea, nanga o le la whai malanga tama. Ai lo la foi leo le tāna le tama I tusa ai ma le la whengainga malona atua. Mai ona whaia le ia kopola na tautō, ua whapea atu. A whai ia te au le atua, ma tausi ia te au le nei ala. O le winga le upu pārana, o le road po le ala. Amen. Amen. E iai le maatu I lungo le ala. E fo ia le maa whaala bea au I lungo le ala. E iai fo I le whainga tā, langa o le la folau I tā mai le lagimā. Amen. A le la whai mai, a whai te tausi ia te au I lungo le ala, I le nei ala, o te alu ai. Ma foa I mai mea ai o te ai ai. Amen. Ma ofu o te ofu ai. Ina ia o te foi mai ma le manuia I le ainga o lo tama. Ona whai ai lea o Iova mo ua tua. Amen. Hallelujah. Whanaia le tautonga tama le o whai I mo lo nā tua. O lea ua malama o peteli o le whai tutoa I le langi. Amen. Peteli o lo o iai le whale o Iova. O peteli o lo o iai Iova. Whanaia I o le tangata le whai le la whengainga I ma le tama o Iakob. O Iova le tua. O le ai ngā tua le te mata atu iai foi I. O Iova e ana le upu lea na whaali mai ia. O le ata le o Iova o le atua le tama. O le maa, o le ata le o Iova le atua o Yesu Keriso. O le suau o le ata le o le atua le nganga pai. Leo mai uma le tāwhatolu le o le atua o le tamaalo ma le nganga paia e feso soani I le whai ngā malanga le tamale. Amen. Whapena foi oe maa usa moa. O le ata o Iakopo o le ata foi leo oe maa. Amen. I teimi whai tonga fiti el tamalea. Whapena foi oe tāti whai tonga fiti foi inisio teimi. Amen. Hallelujah. Ae le tama na langa o le tama o le folanga. O oe foi maa usa moa. A tātou talia Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Pa mai ta la tuspa I e ta ua oe o le atali I ma le afine o le atua. Ta oe o le tangata o le tangata o le whengainga. Nanga lewa uma na osi le tātou whengainga. E a whai tātou talia Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. So oe la o le tama o le whengainga. Oe o le tama tai o le whengainga. Amen. E pui la le atua I lana whengainga. Amen. E lana tātou vava ai atu I ai I. Tausi e Iehova le atua le tama lea. O le nei maa foi ua au whaatuina e whai mawhailonga. E whai lea mawhale o le atua. O mai lea. O mea umala te fōa I mai. O te whai se whunua I atu I atu. O le ata, o le whaafetai, ma le whaamanu o le tama lea. O na lea wa, o nei loa, o le ata I malanga I. Kai ngor tala whamai tala tuspa ia na o ai parana le tama. Na lue ai le o luas fulu tausanga. O nga lue le tama. E foi mai le tama whamania. Na toe sawa le tama, toe nofo I peteli. Amen. E saula le tama, ua toi titi au fofi a toa le maa I le pala. Ka mai ona toe ta pena lea o le tama o le maa lea, toe whaamanatu ai le la osi ngā whengainga. Toe whasaa iai ma le suau, ina ia whaawau e pēla na whainga mana.
O le ata fo ilea mo oe Samoa. Amen. Na folau le tama le lagimā ale fo I mai ma whaamanianga e tusa ma le whaalinga ma ia Iova I le maa na ta oto ai le tama. Ngata fo ilea o whaitutoa le whai mai le tama o le whaitutoa o le whaitutoa I le langi. Amen. Le ngata fo ilea. Le nga ia I loa ai o lo o I Iova. Amen. Sa ia le iloa mua a o le taimi na ia ba ai le whaalinga na ia malama ai le a Iova le atua o le a tai I lana whainga balanga. Amen. O le ata fo ilea ua o mai le afiafi le nei. Taulia o le sampati nei o le sampati a le lotu iutaia po le asofitu e taunula I nei e tusa ma le kalena o le nei tausanga le fitu vai o sa a whaatele la le fitu vai o sa ma le fitu aso o le vai o sa e maua ai le whainumela o le wha se fulu ma le iwa wa mai le whatonunga a le wha se iwa o le aso so ai ua tani ora o whamanatuina lea I le 5 se fulu aso. Amen. O le tausama, o le sele ngā saito, o le tausaminga o vai a sa, o le tausaminga o whaaporo, o le tausaminga o le Pentekoso. Sa moa ai osi le lua whengainga mai Iova e ala le talio Iesu Keriso. O oe o le whaaporo, o au o le whaaporo, I ma ua o whaaporo a Iova. Wa tuina mai le nei lalolangi ea a te whaia le tanga luenga o lea o le whailo o Iova lo watua ma le tātou watua ina ia tātou sāwhanga atu I le ola e whaamama. Amen. O le fio mai la le nganga pa ia e whanauina le kālesia o ai le kālesia o oe ma o le winga le upu ekelesia I le upu eleni o le babai ese. Amen. O I tātou o tangata ua babai ese. E masani au titi a oi. Samoa. A o le taimi e whai ele whaamanatunga. Ia, na o tangata e totonu ole e kalesia e whakasa. Na o tangata la no nofo e ingu e a ai I le whaamanatunga. E ta ua la mātou o tangata e kalesia po le wha, e kalesia ina. A le lau tele I o le kalesia, e le la bea I le kalesia. E o le whale. Ai no whaile o mātou, e talia le tino ma le whaatuso Iesu Keriso. Amen. Ia lai ama I le va e le talitono, o tangata vai ese le winga o le upu e kelesia po le kalesia. Pio mai Iesu Keriso I lātou umana talia o ia mwhātuatua I lona suafi. Ia batu ia I o lea manuia. Ia vea I lātou ma whanau a lea tua. Pa mai e le o le loto o le tangata na whanau ai. E le o le toto fo. E le o le manaa o le tino. O lo tala noa mea tonu ia. I le tino e masani ai na whanau mai ai le tangata soifua. Amen. E leo le whanau la le tino, wha mai le ole, pai unga le whaspai taulea. Ai o le loto mai le tua, na ngea tua. O le whinangalo lao le tua, na whanau winai, whanau fo winai I tātou. E a be ai I tātou, malana. Amen. E loa la lea o tātou o mai whae wina tātou por kalame ia pe matuse. Ia wanoa I lau sunga le whawhengainga. Ia e whais tātou whaupopo po le ālapa le meolo e whinangalo ia. Ia e tusai ma le tātou whasoa le neia fiafi. Whamore mole lava pasta. Ia via le tō nea fiafi. Ma loa tufo I lau sunga I le whiaonga ulale. Le whaafoi foi le fiafia wale 𝚟𝚙𝚎𝚢𝚘 o le tātou
au tu ia malu lo sa folau i lagimā pei ona whailo fo i le amtanga o nei polkalame ia o le taualungaina le nei o le whaatauaina o le tātou ngangana i Aotearoa a o lo o moli atu ai fo isi o tātou atunu ma si o tātou a inga i le whaatotua lona i tū whaleanganga a wai moni a upu atoe ina ua lango mai te sa o le tātou ngangana o le whaasino manga leo so stangata Samoa o le whaatufunganga lea o le tamali anga o so stangata Samoa. Fe mai e a fua mai atu maunga se ia pa ia le loto le vasa. Ia o le whaasino manga leo so stangata wa o le tangata malona ainga o le tangata fo'i malona whaasino manga. Le ala wa uma ona talatala atu e le sunga le whaia o ngā Samoa o le ale malu o lo sa. Ia tele ia tamau ainga whaaleanganga lea wa uma na laulawina le nea fiafi. Ina ia pui le le iailo ainga. Ina ia malu le le iailo sa. E le ngata fo i leo le pui ina o lau ngangana. A wa o tātou tofi mai le li. O le ngangana e loa ai oe o le Samoa. O le tātou ngangana fo i. E na te whaafea oina i tātou i mea uma tātou te o iai. Pui a tātou mea sina. Ina ia awane i ngalo i ola lau fea ngainga. Lau whaatou whala inga Samoa e peo nei whaafonga me le fiafi. Ese ma le matango fie. O le afionga le tua le ua lau lawina mo i tātou ne fiafi. Ina ia tautua nāma oe lau fea ngainga. Nei ngalo ia te oe lau fea ngainga ma lau atua. E te folau ai vaunga ngana ese o ni lau langi. E te pale la eiai. Au wao le mea lofa mai le langi. Lo tātou ngana. Lea lau e whaafonga mai le talatalaina fo i o le talaanga ma le vaenga o le tala lea i le toi ino Iakopo lea ua whai mai u leo o whaamanuyanga o le tātou fo launga fo i o le neiva yasu. E momoli mai ai la ngona o lea lofa whaamatua i whanau. I ia lea li. Awa a o na tātou tala whaupenga o le ngata i whale le nei autu. O le upumoni, ia e umane nei tausanga, umane nei olanga. O tātou whaataua ina le ngana Samoa ma tau au mai le loloto le tanga ngana. E lema whai ai o nā veseina, le tātou whea ngainga, ia e maise, o le tangata o lo whai ma alunga e peo nei whaafunga me le fiafi. Le ala e tauna tutula au atu fo ile polkalami nei ma ua male sunga le li whaia onga. Ia ina ia tātou i loa na pui lo tātou tamali anga. Awawa le masino le ano nwai o swinga o lo tula i mai nei o na po. Ina ia malu tau e pea o tātou tangata. Ia nei mea ane ua sātia i swinga. Wawa aia i nei vai tau o soifuanga. A ia malu puipuia lo sa e te folau ai lagimā. A malu puipuia la lo tangata Samoa e se e malu fo i lau folaunga. Lea ua talatala atu le fionga le tua. O i e puluti ai lo tātou sa ia ma whaatono tonu folau ai lo tātou folaunga. Pe a o le teime folau ai o tātou sa folau. A one ngalo wha moe lau fo launga i lea tua, e manui ai, e pei o le tangata o Iakopo, le taimi na alunga i le maa o le tangata o Jesu Keriso, a nga i mai loa whaalinga, au mai miti, ea e manui ai. A malu pui alo tangata, e se e malu fo i lau fo launga Samoa. Au ane ngalo, wha moe lau fo launga i lea tua, e manui ai. Mana tua upo le pese le kalesia ulale lau sunga le whaia onga. O Jesu le tautai le lei. O ia e pule le vasa nei. Samoa, tautai Jesu i lo soifua. E se e malu ai lo sa. E tutai le lau le lei. Male soifua manuia. Ia o se toi whaupopo atu lea ulale lau sunga le whaia onga.
ia ua foʻi le faaiuina o le tapolokalame le fiafi ia ai o loo maua pea le avanoa ona o lausuga le tufoe ia ua le talatalaina o le tatou autū lenei vaega o le fiafi ma le agaga faaloalo. Faafetai atu lausuga i le faafegaiga kai foʻi le faasoa ia ua foʻi le faafofoga mau ia asi o tatou atunuu pe o le mafuta mai lenei fiafi au tele tonu foʻi o le iʻuga le o le tatou faasoa lenei fiafi ia e pei ai o le lausuga manaia saʻolelei ia a tautai e le atua lou sā mo le tatou sā ia e maisi foʻi le agaga paia e puiti ai lou sā mo le tatou sā o le aulo lelei lea mai le aliʻi ia e manutia ai lau folauga mo le tatou folauga te iloa pasta lea ua uma atu lautū ia e tuatuia i lausuga ia mo le faaiuina o le tatou faasoa i lenei afiafi lou faaloalo ia malo faafetai foʻi i lausuga ulale ai leʻi faaiuina o le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi e momoli tele atu le loto faafetai ma le agaga o le faafetai ona o le faaunoaina foʻi o lou taimi lenei afiafi ia ua foʻi le taualogaina o le tatou gagana Samoa lenei vaiaso ma lenei foʻi tausaga o loo faamanatuina i Aotearoa nei faafetai atu foʻi le tinā iasu gema i le tapuaʻiga ma le tatalo ia o loo seʻemalu ai pea le tatou folauga ia o tatou galulue ai pea le tatou misiona faafetai atu foʻi le auso so atau mo keriso sunga ia o mo latou faletua mai se lau faigaloega paia le atua malo faafetai lenā malalaina faafetai tele atu sa mo le atunuu pele lelei vaega o le afiafi ia o le faaiʻuga lea o le tatou polokalame moli tele atu le agaga faafetai ona o le faaunoaina foʻi o lou taimi ia tatou te faalogologo foʻi auā le fetalai mai o le atua mo i tatou ia e le o paʻū fua lava le fatu o loo luluina e ana auauna i le aso ma le aso ia e taoso ai pea ma tomatauina ai pea le tatou folauga ina ia malu lelei o tatou sā ma i o tatou folau manuia i lagimā ua tapena e le atua mai ataʻu nei ma le auauna le atua suga le feaʻoga iā ulale e faamanuia tele atu le sapati manuia tele foʻi le tapenaga o sauniga o le malo le atua i so o se tovine so o se fata faitaulaga ia iai le aga lelei o le atua i faiga tapuaʻiga nisi o i tulagi ia o loo agaʻi atu foʻi le faamanatuina o le sapati ia iai le aga lelei o le atua lenei foʻi vaiaso ia e mai ataʻu nei ia o lautou auna Pastor Mike apea foʻi le suga iā ulale ma te alolofa tele atu iā te outou uma lava e tuina atu lenei avanoa i le suga i le faiaʻoga iā ulale ia na te saunia se tatalo e faaiʻo o le tatou polokalame ma le agaga faaloalo tatou ifo ma tatalo o matou faafetikite le lava agaga paia lenei afiafi au faasoa ai lau upu le aliʻi faaiuina ai foʻi le faatauaina o le matou gagana na e fai mea alofa mai ai a te i matou o tagata Samoa e maise foʻi le faamanatuina i lenei tausaga faakalena le aliʻi tausamiga na e faatonuina ai lou nuu o lou malo a se aʻoaʻoga tāua ma se toe fafagu iā te i matou le aliʻi au mea alofa na e faamea alofaina ai i matou tamā o le viiga e tumaulava lea iā te oe tamā faamanuia le aiga o keriso le aiga o le faatuatua ia e pe ona mafuta mai luga o galugalu o pe auleʻea faamanuia i lau auauna faafegaiga iā pureta ma le faletua iā saura ma le nofo alo maisi foʻi le ʻaufaigaluega i lani tamā faamanuia foʻi sponsors pei ona lagolagoina lenei auaunaga ia iai au faamanuiaga tamā faamanuia i so matou atunuu faamia atu foʻi iā taeao pe a matou aulia i se ola ma se malosi mai iā te oe ia matou atu foʻi malumalu e tapua i atu ai iā te oe ma faafoʻi iā te oe le viiga ia taʻitaʻi file mua atu e ai soifua o lou atunuu tamā ai maisi o matou tagata le atua faamagalo so matou faaletonu i lenei afiafi ai atumau iā te oe le viiga nei se o atu le faavavau lava amene
Mene. Ia, malo whaaftai fo I lau sunga. Sai ma le tātou por kalame le nei fiafi. Ia, bi ia le. Ia, mo le atu le whaaftaitele ulale, mo le polkalame fo nei vaenga le fiafi. Ia, na ona toi whaamnato atu lava si o tātou ainga. Ia le tātou malanga Israelu. Ia whaasotai mai tātou aunanga, ia pe au iaise whaamoe mo Israelu le nei tausanga. Ia mea tau nei, lau tau auna pasta mai kwa pe foi le usa auna sunga le whea aunga ulale. Ia mo moli tele atu le malo whaanga ia tau sa mole atu no pele le nea fiafi. Ono Yesu soifua mai amanuia. Ia, tofa soifua.
Falava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa yeisa no malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia te tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia po no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tatu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Ia e se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le monga olive. Ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Keriso. Ile la lolangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on a au le monga olive. E fa fia ngai ma le malu fo ilea. Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faya le atua na tutupu mai o le atutupu foi. Ia loa noa le leile tatou te malanga atu ai. Ia 𝚟𝚒𝚘 awane ingalo ia te oe whamnianga le atua. Ia o lo ta tia i o ta lima. Ia o ta ua lavalo ia i fuafuanga whafsotai. Purenga le tatou Global Kingdom TV. Ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fiafianga telefo ilo nei tangata. Ona ele tasi se saito lo whapena. Ona tala no matus pa ia. Ia o tausanga umalawa e aloi malanga. Lo whailoa mai e au la tau o le whapena. Archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea lai fia ile nganga ma misia ile nupa ia. Samoa ta pena le lua afe lua lima. O ina te lo polo toe tūl maunga olive. Ia e fio mai lo mai Yesu. Kusanga. Ia lo fungia le tua whamania fuafuanga ma plan. Mai le nei taimi se ia o atu le wha moe moe. Ona o Yesu. God bless you. Baftai. Hello, Talofa Lava, Pulabinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗔𝗜𝗏𝗏𝗡, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talofa lava, kua upaanga tato Global TV so se tonera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚒𝚘. Ia e se tau so o lo le atua. Ia o se mesa famani na ia o le
O le te la mea le lei uma ai o se o le unga le maunga whirua inga le na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ia le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai le tu nganga luenga ai o lo sila ma mai mo ma nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato ko TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai ma nei fo o te soli fo i au le tua sa fa malanga lu ia ke te to ne mo finis fa malanga ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Aloha and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during His time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ile liisa vanoa te malanga atua Israelu ia o se fatu puina lava le fia ma le oli ona talitonu ese foli faitau le fio ngale atua ia ese foli vainga ina walu ma vai matula ele ia tele lava ni luitau na o mai ia ai pe lava ole na o vai ai le vai tafe o Yordana ia ole vai le sa baptiso na ai Yesu ia ole sa fatino ai la mato baptisonga to tele mato limas fulu fa i matou sa fai en matou baptisonga i sunga foi fa whengainga pe ona matou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa fai foi le viinga, ma fai pesenga, ma fai le tautalonga. Ia ona o le anganga fa aftai i le atua, le ia vanoa tatala mai e le atua, ia a fai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wava noa le leilea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le ava noa, ia e fai malanga atuai, o no le suafo Yesu. Amen. Talo falava,
O lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafia te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le iti oa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa manoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.